Welcome to Voice of Nagaland News. Nagaland State Disaster Management Authorities khan pra ekta weather issue alert kurishe. Etu tu hoishe koile date 17 to 21 March tak thunderstorm, lightning, heavy rainfall aro hawa khan tu experience kuribo koina janai di ase. Hawa tu 30 to 40 kilometer per hour date 17 aro 18 March te experience kuribo koi kena janai di ase. District khan kunba khan affect kuribole la tu Peren, Dimapur, Kohima, Mokokchung, Phek, Tuensang, Wokha aro Zunheboto khan affect kuribo koi kena janai di ase. Aro etu laga upor te Nagaland State Disaster Management Authorities khan pra public khan ke ekta advice dia tu bahar te najai kena bitor te boishe koile tu bhal ase koi kena janai di ase. Bahar te jaishe koile bi ghas khan avoid kuribi aro etu travelling khan avoid kurishe koile tu nijor laga safety karne bishi bhal ase koi kena janai di ase. Aji laga news etu ase. For more news and update, keep on watching Voice of Nagaland News. Ami reporter Kini reporting from Dimapur.